Ekulumbai ka taute buksono angnorong ni Deepak Entertainment YouTube channel taute buksong tini hai na hai ni bagoi tring bisini din tring bisi ketal tinin jimi chengai tini hon ni simil lamso lainai taute buksong apno to inono short message rina bagoi phaike taute buksong rok o video no pule jimpai thak jora nai di tam kai taute buksong ang main reason tini ni ana kobangma tring bisini bagoi kobangma jagao ano invite khaika haipano kono ekta reason ba samung ni bagoi ang thangi malia je invite khai tongai jo tonono ang na karsano tini o video ni bising toi ang phaimaliya ekta সমস্যা ও ক্লাই থাকা অবনি বাগৈ পুনেও phaimaliya হায়দ্রাবাদও phaimaliya ইভেন ত্রিপুরাও phaimaliya টাউতে বুক সবনি বাগৈ phaimaliya নর যত তননো সো সরি না কারছানো phaimaliya নি বাগৈ অবন মেসেজ রিনা বাগৈ ফাইও হাইকে তিনি তো ভিডিও শ্রামপানো কেবু নাই তংলা না মনসুকা যেটা আনি যে প্রবলেম আং ফাইমে আংগৈ কুবাং বরক আনো নাইসিংি ফান তংমানো আপনি বাগৈ আং কিসা সাকলাইনো আনি ভিডিও নি মাধ্যম তো যে হামজগৈ তংনাই আনো যে মালিনা মুসুং তংনাই রক নরক না কারদি আং phaimaliya নেক্সট টাইম রগো অবো হাই সময় মালাইকাই ফাইপিনাই আং ওয়ানসুকা তিনি কোন জায়গা ফানো ট্রিং মানজাগলিয়া অবো আনি কাইসা ওয়ানসুগি নাখা আং খুনা ফুঙ্গাইoi আওয়ান রক খাইসালাইনাই নগো আনি রাখুক বুকুক মাসলামাং নিন রিঙ্গই দল বা এবনো রিঙ্গই awan dok khaisa nai abo haini wansukka ang hopung thangoi kebu bai participant khaliya ba ring rok manjageliya abo hainoi ang wansukka nogono khlaisinai nogono awan dok sasinai abo hainoi ang khawa wansugina ka so je an bagoi nasingi tongnai ba no invite khan rok please norok an nakar di ang phaijageliya kisa problem bo tongo abo ni bagoi na norno tini srai srai ke video ni batam ti sakai diga next time rogo malai finai ake angbu ko grimani tongmani ba rup trokai song o ring festival no sum komri ma kai chanai komri sum nok jan jan nogo khailena ni joglai ni abo ni message tongnai tono jan jan nogo khailena ni bohuk baya bondono na hali jan jan nogo khlaina ni obos no kaisa priyas na laide kaisa hak uccota na laide saiman na ni bagoi ba uno phurumla na ni bagoi chung kaisa tiprasani bisigital tring no chung obo hakai celebrate khayo mani layo tong thok layo taute buksong komoma kok to sana ni tongo haipanu tini asuk jora groi Amit Shah Tripura already phaija within his support North East no tui kok salaina ni bagoi phaija ami atamo salangnai ulorogon no abono tui kok sanai kintu beje Lok Sabha kok samani tui BR Ambedkar no tui kok samani abono tui kubangma borok sajai angoi gono seleng jagoi tongkha Stiparina ni bagoi sani tongkha abono tui sir Rahul Gandhi song aro Lok Sabha section ganawo bairawo kisa hablai thani dakta bekkang lai tui kok banglai tabuk ar jagabu belai ke kok banglai jak aborok no ulonor no samama kai ang sapainai tabuk belai ke kok banglai jak GP bai Congress ni bisingo haipana angaro sanan thangle taute buksong men special kok ngai tring no tuino angnor no sanan ni phayo tini tring kha men chini reason tabuk tring go kobama ba kaisa ungui mano jumdi hoskai no rok tring rok ngai ladi phekjanai manita sadi ang barbar sabo pheguita tongdi phekjanai be klaita tongdi kisa huskandi husiar kai no rok phanglai di gari chalu thani bike chalu thani thangtani phaitani naikli thangdi nakai thangui soi kai norok enjoy khadi party khadi lama rogo kono jaga drink rokta khadi abono koi mung tongnai taute buksong hamjoglai tong thoklai di kaisa te kaisa bai wale mung rokta to bu abjuk sawino jo tonon kusarui tini norong thani kok kusar mung tongnai norok obo haike nuskang rogo tebo ri rokpali phano next generation phaina chere sikla buri sikla rano norok bo saklai di norok bo sadi obo haike kobangma video ni bising tu Facebook live rogo kaisa te kaisa no obo haike etona ready wan sung ready saklai mung ready tini awareness tongnai sungti prasarono bahike te kissa kahamo langi thangman no sung phek jangnai memang sung komori tongusin Tripura hawo men sini chungtam ni bagoi yogi mai tam ni bagoi usogo kai me hangai sini Tripura bongka phegui tongmani phek jagui tongmani sung obono no ma khibilai nai men phek mani kisa kom khaidi akai no control nai o control ni bagoi no chin Tripura sano kisa mothangna ni bagoi thangrina ni bagoi te kisa sina ni lama huna ni bagoi kok tongnai samung tongnai ani video ni bisin tui norno sob somoi no message ri tongnai norok sob somoi no sisaui tongdi thui muktrita tongdi obono kok tongnai kaisa kok available tongo norok husungdi huskai tongdi sisaui tongdi muktrita thangdi sango ta mongnai saimeya anek din hamya phai tongo thokphano o tongthong ni bisingtino hamya kubuli phayo o hamya kubuli phaiman no bahai katina ningkai husmang nai a husungna ningkai hojak ngai ma tongnai ekjangnai mani chawoi phekjangnai phegui tonga kai sung huskuring thango abono husungdi obono kok tongnai paithak ni kok ta
tauktai bookshop nono tini okokro sawino video to asuk naigla tini joton busy o tongnai tring o busy tongnai pano jaman sak norok share khaidia video no e kaisa koiso wansung ba nainai bai tong kai naitlai di video no naioi share khailai di tei norok ane okok ni bising tui tamo buji mangka comments kai sadi tei hamjama ta kai like subscribe tei bell icon kisa click khari di click khaioi jot tono no phunuguri nani sujug khari di ni ini bagoi ring bisi ketal ni jot tono kaham tong di susto tong di ni jot tono no apply hamjang ma tei kholomong ya paro